Ya va otra vez. Sergio, pita. Sergio, pita. Chiquillo, esto está más emocionante que nunca. ¿Y el perro? ¡Perro, quítate! Atropéllalo y ya te verás como ya no se pone más en medio. El niño pilla una cara. Van rápido y la pillan todas. Mira a ellos también no fallan. Ahí está, échate para atrás. Son los que más rectos van. Yo sí. El Andrés, si no va con la varilla de... Ah, no. Vaya un marín. ¿Qué tanto con? ¡Vamos rápido! ¡Anda! ¡Ole, por rápido! Al final ¡Pita! Tiene una gana de pegarle y hacerle a la moto. Tenía una gana. Venga, que quedan una, dos. Quedan cuatro. Este es de mi hermana. Esta te pilla bien, esta primera esta te pilla bien para cogerla. Esta. ¿Dónde estamos? Ya tira todo, ya está hecho moto. ¿Me graba? Y la más complicada es esa, que está muy... Dale, pues, más. ¿Cuál es la más complicada? Porque no está bien. Sí, pero es que ahora... Pero tú qué sabes, pero... ¡Ah, te lo he dicho! Chiquillo, de la mano lleva todo. Esto van a por las luz. A por la más difícil.
última cinta. ¿Dónde es esto, oye?